Ekipa mista Timor-Leste husu deskulpa ba públiku, liuliu ba adeptu sira tanba sira lakon husi ekipa mista Portugal iha finál kompetisaun Jogu Desportivu CPLP iha modalidade voleibol praia. Ekipa mista Portugal atleta Matilde Silva ho númeru kamizola 1 no Luis Filipe Neto ho númeru kamizola 2, kontra ekipa mista Timor-Leste Miguela Ximenes Belo ho númeru kamizola 1 no Noé Deogracias Sequeira ho númeru kamizola 2. Iha jogu ne'e refere ekipa portugeza manán iha set rua tuir malu. Iha set dahuluk Portugal marka dahuluk pontu ba Timor-Leste, ekipa Portugal hatudu pasin bola ba malu ho di'ak. No forte tebes to'o set dahuluk remata, Portugal manán ho pontu 21, enkuantu ekipa Timor-Leste hetan de'it pontu 12. Iha ekipa Portugal kontinua hatudu jogu di'ak, tanba foin iha minutu balun de'it iha set daruak, jogadór Noé Sequeira husi ekipa Timor-Leste sofre ain keimbra tiha, maibé rekupera fali, nune'e jogu kontinua no ekipa nasionál halo esforsu maka'as, maibé no fim iha set daruak ekipa mista Portugal konkista vitória hodi rekolla pontu 21, no Timor-Leste pontu 16. Nune'e hafoin jogu termina atleta Noé Deogracias husu deskulpa ba públiku tanba la konsege manán medalla osan-mean ba Timor-Leste iha finál kompetisaun Jogu Desportivu CPLP iha modalidade voleibol praia. Em primeiro, husu deskulpa ba adeptu sira tanba labele lori medalla osan-mean mai Timor, tanba husu deskulpa tanba labele fó performa di'ak atu bele hetan medalla osan-mean nian, tanba nune'e ami husu deskulpa ida tan, tanba ami labele sai primeiru lugar. No ami espera katak adeptu sira nafatin suporta orsida jogu femininu nian, orsida lokraik, no mós ami jogu maskulinu nian, orsida lokraik bele nafatin hetan medalla. No ami husu deskulpa ida tan, tanba labele lori medalla osan-mean mai Timor. Oke, durante jogu ita-boot na'in rua sente hasoru difikuldade ka la hasoru Portugal? Di'ak, hanesan ita hatene Portugal nasaun ne'ebé forte, ami hasoru difikuldade maka'as, tantu sira-nia jogu tanba sira ain-aas, no sira jogu di'ak duni, maibé entantu ha'u mós hetan hotu sira iha jogu laran, maibé ha'u nafatin forsa tomak atu bele remata jogu ne'e, mezmu ke rezultadu la di'ak. Noé rekoñese, durante jogu sira hasoru difikuldade tanba jogadór husi Portugal alturas, no sira iha fíziku ne'ebé forte liu, kompara ho jogadór timoroan sira. Enkuantu jogadór husi Portugal Luis Filipe Neto hamonu matan-been, tanba kontente ho rezultadu ne'ebé sira hetan iha finál kompetisaun ida-ne'e, no sira hetan primeiru lugar. Nune'e mós atleta Matilde Silva konsidera rezultadu ohin ne'e valór tebes ba sira, tanba jogu ida-ne'e reprezenta nasaun. É muito orgulho estar aqui e termos ganho isto, é incrível. Nós nunca tínhamos vindo a uma competição destas e chegar aqui e ganhar é incrível, é uma outra coisa que de outro mundo que não existe completamente. Estamos muito felizes de estar aqui com estas pessoas, isto para nós é incrível e ganhar ainda tem mais outro sabor especial. Como ela já disse, epá, é um enorme orgulho só o facto de estar aqui com esta camisola a representar Portugal. É um dia incrível, ainda por cima um especial. Hoje é o meu aniversário, estou longe da família há muito tempo e não há nada melhor do que deixar a minha família e o meu país orgulhoso com esta conquista. É algo com que nós sempre sonhámos desde crianças e sim, estamos muito felizes por termos conquistado, mas à tarde há mais duas para conquistar. Ok. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.